Fakaaue ke he toga, mau ofo mai, pea mau lotu mai ma mautolu. Pea fakatauave pea mo e Iki, pea pehē foki e kāiga ko ia House of Grace. Thank you so much. Mālō. Mālō aupito e ofa, mālō ko e tāpuaki ko e monū e faigamalie, o mau maʻu ke tau fegaueaki ai. Okua tala mai he folafola, fegaueaki e mea katoa pē ke lelei ai a kinautolu okua ofa pea mo taute ke he Atua. Okua fai e māfana pea mo e vā ofi, i he taimi ko ia tau tū fakataha ai, tau fakaaupito ke tau. Fakamālō lahi ki a Faifekau Sukau, Faifekau Anahina, i he poupou, ka ko e tokoni katoa pē mau lau, ko e monū, ko e tāpuaki, e mau lele mai ko e ni, i he kiva taimi ko e fai e feohi, pehē ke he tokoua ki a Miti, mo hono hoa, ki a Viliami, ka ko e toega e fakatokoua. Pea fiafia lahi pē kau fakataha, ko e mau kau hiva katoa e mea tū atu i mua, ko e mau mēmipa foou, ko e mau kau hiva. Mau mēmipa foou, ko e mau kau hiva, nā e tū i mui. Pea mau amanaki lelei ke mau mēmipa foou ko ia. Ko e mau tua hoko ko e ki Australia mo Amerika, ke mau alu e mau mēmipa foou. Ke hoko mita hautia ko e tāpuaki, ko e fakalotolahi, ke he taimi katoa pē mau gahua fakataha ai, ma kua ne o mai ke mautolu e faahiga māfana, mo e faahiga tāpuaki makehe. It's good to see our youth here this evening. It is my prayer that God will bless you and touch you today from His word. Ko e fakatoka age, ko e tau lele mai he tau Pulelulu. Ko au mai ke neu, oti e mau malaga ne ulu, ki, ko mau pē ku ki kamata ke gahua he pule o ka kua amanaki lelei ke tokoni ai. Tonight, we are going to celebrate the blessings of the Lord in our midst tonight. Ke tau kiva, mo tau fakafetai ai fia. Polokalama malaga ko ia ai fia, he taimi 7, pea tala loto ai mo koa ai fia fi. Ma te ma ti mo e kanai, mo amanaki lelei, ke me fai e ki. It's good to see, age ko e ko tokoua ko e ni mo gahua, ni mo tokoua ko e ni mo ani. It's good to see you, mo te uila, fakatauaga mo e Iki. Ke ne ha Malakai, ha ngai ki o tāpuaki ki moua, mau lotu mai, amanaki lelei ke me fai e Iki. Ia moua, tau fiafia foki ai family ko ia. Family ko ia e Poni, it's good to see you. Fiafia lahi. Amen. Tau feohi he aho nei. Ma pē ke lave ia taha. Ko e tau mena 96. Ohi fakalaumālie hake, o ha koe ni. Mo e tuʻu tafaʻaki a te au. 96. 2006 ke 2016 e. Amen. Tau ne 20 e mamahi ki ʻapi. Kua haka mai ke he mau worship team, mau haʻu mo ia, ko e fela lahi ko e fai. Amen. Ko e 5 he uike na ua ko hiva. Ko e lotu mo e aukai. Houa e taha ki mua he lotu, ko e siasi. Service katoa pē. Lotu mo tagi ke he Atua. Ko lau ko e faifekau. Monuia au. Ko e kua mateaki pehē. Amen. E gahua. Haau a uili, o kua lata uili ʻapi a te au. Ko e feilaulau e foka ko e. Ko e kua toka e uili. Ko e toka e kau hiva feilaulau. Aki ne moui, feilaulau he tama katoa pē. Houa pito ke te au, ke hoko mai a ko ia a e Poni. Ko tau age ka mo e Iki ke te hanga. Fai fakamonuina ki mautolu mai he folafola he aho nei. Na kua teuteu mai au ke malaga i he mea kehe a nei. Na kua malaga nei i Kalevale nei i he foʻi lea, kua hanga he Atua tuku i loto foʻi lea aggressive. Na kua malaga he aggressive nei. O lele mai he hala ka mo kua te malaga he part 2 he aggressive. A mai pē mai ke hiva fakaoti e kau hiva. Ko fanafana ko kua teuteu fuli he malaga, kua lea mai e Iki e lea ke he. Hallelujah. Ke te malaga i tohi ko ia Selemaia 18. Jeremiah 18, verse 1. To verses 10. Jeremiah 18, 1 to 10. Jeremiah vahe 18, verse ko ia hono uluaki ke he verse ko ia hono 10. Ke lava atu ia ma tautolu i he houa nei. Ka e tau fuloa, ko e hui ko e tau mea tokoni nā momoko. E mui, ko e tau ki to'oto'o ha tupe. Jeremiah 18. Ko e folafola a ia ne hoko mai he Sihova ke Jeremiah, o pehē: Tū hake ka ke alu hifo ke he fale he tufuga kavi ipu, ka te u pule ke ke fanogo ke he ū lea i ai. Pea nā toka alu hifo ke he fale he tufuga kavi ipu, pea vakai nae gahua aki ai mea takai. Pea ko e ipu a ia nae gaohi aki ai ū mea, nae maumau ia i he lima o e tufuga, ko ia nae toe gaohi ia ko e ipu kehe, o hagē ko e loto o e tufuga ki ai. Pea nae toki hoko mai ke he au a e folafola a Sihova o pehē: Oku pehē e Sihova, e fale o Isileli, nākai te fai ke he mautolu hagē ko e tufuga gaohi ipu ni? Vakai e fale o Isileli, oku mau i hoku lima o hagē ko e ū mea i he lima tufuga gaohi ipu. Oku au ka lea ke he kakai, ke he puleaga, ke taaki pe lī ki lalo, ke fakaauha ia. Kapau e ka foki a e kakai a ia kua lea ki ai mei he lau kovi, te u fakatomala i he kovi a ia naku loto ke oge ke he lautolu. Pea ka u ka lea ke he kakai, pea ke he puleaga ke fakatupu ia. Kapau e fai kovi ia i hoku aao, pea nākai talagofua ke he hoku leo, pea te u toki fakatomala i he lelei a ia te u fai ke he lautolu. Te malaga i he poko i he fakataali, o loga e folafola kua i he kaveiga, ko e tufuga gaohi ipu. Te malaga ko i he fakataali tufuga gaohi ipu. Agi mui mai ke he au, tufuga gaohi ipu. Te malaga fakataali he kaveiga the potter's house. Pea ko e tufuga gaohi ipu. I he fakataali te fakatoka e talanoa, o talanoa folafola felaveai ka mo e fekau he Atua Jeremiah, ke haaku alu ke he fale. Ko Jeremiah ko e talafekau ia a e Atua. He pō i he fakataali, te fakafofoga ke talafekau a e Atua ke he koe. Amen. Pea ko e kaveiga ko ia a e Atua ke Jeremiah, tala age ko Jeremiah, alu pea ke hifo hifo ke he fale tufuga gaohi ipu te u atu e fekau ai ke he koe. He pō i mogo ni kua ke hau ke he feituʻu kua ko e fale o tufuga gaohi ipu. Ko au ko e talafekau, ko ia a e tufuga, oku ke i he fale ko ia o tufuga gaohi ipu. Fele a he fale kehekehe, pea fele a he ipu kehekehe. Ko e natula he ipu, ko e mea mahuiga, ko e mea pelepelengesi. I he kuaga ko ia ne moua ia Jeremiah, e he ipu fakaofoofa. Ka ipu tālā, o kasi kehekehe mea ko e ipu, o ke ipu ko e ipu koula, o ke ipu ko e ipu siliva. Mea kasi ipu e taha ko e ipu maka, mea ipu e taha ko e ipu akau. Ka ne i ai e ipu ia nae fu makehe i ha ko e ipu. Pea ko e ipu ko ia ko e ipu umea. Ko e makehe ka ipu umea, he kua lava he ipu ia ko ia a e fotuga ke lava he ipu maka. Ia. Lava he ipu umea e fotuga, ko e ke lava he ipu koula. Ha faahiga saisi, ha faahiga fefeka te ke fia maau, e lava ipu umea gaohi ki ai. Pea ke mea mai ka lava ke koe aho ni, ko koe ko e ipu umea koe a e Atua. Amen. Hallelujah. Ka talanoa ko e felaveai mo e ipu umea pehē ni hono talanoa. Ko e gaahi ipu katoa pē. O ke kau gaahi ipu kehekehe. Pea ko e gaahi ipu kua gaohi aki e ukamea. Pea kua gaohi aki e gaahi maka fefeka. O ai o fakafotuga ke ipu, makehe a pito ipu umea ia. Tala age nā o maka Jeremiah. Te fekau i koe ke alu ki lalo. Ke he fale ko e tufuga gaohi ipu. Fakamālō ki a koe nākai ke fekau koe ke fale kai. Ia. Fakamālō ki a koe nākai ke fekau koe ke fale mahaki. Nākai ke fekau koe ki a polisi. Nā fekau mai koe ke he fale tufuga. O kui ke House of Grace. Ke lava o tua o ala atu ke he koe i he hoha taani. So ke na pula ka ipu umea. Ka ke te lava ke na ipu ke tau taimi. Ko fau ke lava ke he ipu umea. Ko na tau ipu umea pehē. O alu e tagata tufuga, o fai e fā umea. Ko e fā umea ke mau ia o hagē ko e umea ko e kau uku aki i Toga. Tai muna te ke hau e ko aki, Nomuka pea mo Hapai. Pea na kamata mai ke umea. Ko e mea na he kau ke lomi Hapai. Ka hau ke umea. Hapai mai Hapai, alu ake ki Kologa. Ha mea umea ai ki Kologa. Ko e natula ko e umea ia ko ia, o kena. Ko e umea ko e kua lave ke folafola. Ko e umea ne mahi kua a kolo. Pea ko e umea ko ia ko e feituʻu tafega vai ia. O ke vai ma. O ke vai usai. It's not a good water. It's the used water. Ko e gaahi vai nae gahua aki pea fakatafe ki tua. Pea alu e vai a ko ia toka ia ke tua a kolo. Pea ko e feituʻu e mau ke tufuga fai mea i ene, Fā umea. Ka e au ko e tau fuga fai e fā umea. O ke ne gao ke Savolo. Ha mui mai ka te ko e ne gao ke mea gaue. O ku au pē ai tau fuga o gaue aki hono lima o ona. O ke ila tama fā paka, o ke ila pē tama fā paka, kalasi paka ko fā ki ai. Ia tama tō tai paka he siasi Toga, tama ia kau. Ko tama ko fia kai paka, tama ia kau, ko fai ina ko e gahē paka. Paka ko e paka ko fā, fā, hana he lua ko tama mai. Ko fā e lua ke paka, pea ke manatuʻi o tokoto e paka pehē mai. Pea o te ke fā noa ia, ke te ke fā pehē atu pē. Pea pehē mai ka, so ke fai tuhu, ko so ke fai tuhu, makaikai he fai tuhu. Makaikai ai, ko fā paka. Pea pehē mai, pea pehē, o fēfē. A tua foki ke ako ia au. Pea pā fā fā atu, ko e paka ia. Mane tō taku ni ko e fā paka pehē, folahi ho nima a fohake. Ka e fohake pē ho nima, ko e ne lave pē ana he mea uka paka ke peluki paka ki lalo. Ko peluki paka ke puke, mane fai paka, o fusi mai. Pea ko e tama fā paka pē ano puke paka. Ke ama ki paka ne fā e paka. Pea ko e so mo ko ua ni loga ua la paka. Ko e tama fā umea, ko e ne oti ilo pē a umea kua ala ki ai. Pea ko e taimi ko fā e tama fā umea, o natu e ne umea i lalo, ko e ko koe. O ko koe, ko e umea i ne tō hake. Ne tō hake ko e pano e pani. Ne hane ko tānaki kono e pani. Tānaki pē o tānaki kono e pani. E na ko e hala, ko e fea na namo ne umea ko ia. Ma te ko e umea ia i Hawaii paa, ko e umea o fakatali vai na alu ki ai. Pea ko e umea o haha, ka hano fai na namo ona. O te mo haha tama tufu ngalo ne umea ki hono fale. Ko e hua ko e hono fale. Ko e namo hele e umea ko ia. E pehē tufuga tali e na. E huki fale. Ka huna na umea a tufuga ki fale. Huai e ne umea he tepine. Pea ko e huai ka mato ka leva ka tufuga. O ki fale e umea o. Ka ne o e umea. O, io, ko e fakafotuga. Ko e fotuga ke ko ia. A ma ke ko ipu e taha ko ipu inu, inu vai mafana. A ma ke ipu e taha ko ipu ia, inu uaine. A ma ke ipu e taha. Oti ko ia pea ne pay mai ke he maketi. Ha ko e kakai he maketi pea pehē e kakai, wow. Ipu toto atu. Ipu fakaofoofo, ka e pehē he umea. Ka e ke nau kisi ki lautolu, ko e ipu ko e nau toki fā mai e au, a me tua a kolo. Ka ko e uhi ne lili a hoku haai nima, ka ne gaohi ia o fakatatau ki hoku loto, ka ko gaohi ia ke hako, ko e ipu aoga, ko e ipu makehe. Amen. Haleluia, tufuga, na fo tutu ne. Ka e tufuga ia ke kau fakatau, hau kau fakatau. Wow! O me hau ke fale ipu koula. Kai ke mau ho mau loto ai. Mau hau ke fale ipu maka, kai ke mau ho mau loto. Mau hau ke fale ipu umea, mau ai ho mau loto. Fia ke ipu koe, mare mare te umea. $1,000. Fia! Tola 1000. A mea ke le koula. Pe fakatau aki holo pe koula, ma me to haka. Ka mai pe ai pe fu me mau ngā hui aki. Ke la ipu ko ipu hoku mafu. Na ku ngā ki hoku manako. Na ku ngā ki hoku loto. Ka ko to ma fakaaliali. Ka kai pe ka lava a kau pisinisi, ma kau mau ngā si ke fa ipu. Ka na fakatau ipu. Ka na malu ia. Hele ana he aho ho gahua aki. Manatuʻi ko e gahi ipu, ke a niu lahi pē nau silini. Ka laku noa ia pē, lia te ki ipu. Fai tutu ka pē tu mafe nei noa ia, pea ka pai fuku kona, hele inu ki ipu pea lino ia. Ka oti ka lino pea ka taimi kua pā ki ipu. Pea ko e toʻo mai ko e ki ipu kua oti hono aoga. Pea nau foki mai ke he tufuga. So ai mai ipu, ko ma ko ipu. Ko mai ko ipu ko na fakatau mamafa kai ka no aoga. Sa mai ke he ipu ko ia na mama e mete koe. Ti mai koe a tufuga. Pea taha ma tufuga. Fa foki mai ipu ke te au. Hai ke ka tama ipu maumau. Ko kai toe aoga ko e silini ma mena mo amanaki ki ai kua mole. Kai taha mea ke mau toe ala mau le ipu ko ia. Ka e toʻo mai he tufuga e ipu, pea tala mai he folafola. Pea ne lia ke he tēpile. Ka te faofao he umea, he tufuga hono nima, ka e fā foki he ipu. Na ku gaohi koe, ke ke hoko ko e tāpuaki. Ha e aho nei ku ke hoko koe, ko e palopalema. Kai ke te sai he kau fefakatauaki atu koe. Pea toʻo hake leva, he toʻo taha ko ni, pea tala mai. Ko e taimi ne gaohi mua ki ai nai molū. Age mui mai ka te au nai molū. Nai molū. Nai molū ke ne gaohi gofua. He ne tau toʻo mai ia. Ne feituʻu, na kai fia maʻu ha taha. Ke ne gaohi hono ua. Fēfē ka ipu ia. He tū foki e ume a ia ka uaki o ke fefeka. O fefeka agaia he maka kua tā aki. Kua fefeka e ume a, he nā ne hagaao i pele gao. Ne tō hake ko ia. Pehē leva he tufuga, ko au pete ua mo e ipu. Ka kaeke ne hagaao ia to hili ke he pele. Ka ne hili e ipu ko ia hono mua. Pea kamata ke ne maumau. Kamata ke maumau e tufuga. Ke pehē ka mena hoko he lima tufuga. Ke te mo maumau e ko e tufuga. Ke se mo tafe hifo toto i lalo ke. E lavea e lima tufuga. He kai tai molū e ipu ko ia. O kai ke softness e ipu kua fefeka ia. Kai mili pe tufuga. Mili pe tufuga. Toto hifo ke lima ko e tufuga. Ko e molūaga ia e ume a. Ne molū uluaki, ne molū he vai, hūfaga he fakatapu he vai uli. Ko e vai tafega, molū hono ua, molū ia he toto ko e lima he tufuga. Pea o i he tufuga. Pehē leva he tufuga ki ai. Uluaki taimi, na haga fakafotuga ai koe. Taimi he vai, na ke hako mei ai. Taimi hono ua, o ko fakafotuga koe, mei hoku aofi lima. Ko koe a tufuga, ko au he ume a. Gaohi au ke uta au, ki a mea pete ke folafola mai ki ai. Talaga leva he Atua ki a Selemaia. Ko ia katoa pehē ke o mai ke hoku aofi lima, ke fakafotuga e moui, te uta aki pa te ui ki tua. Ko ia katoa pehē o mai ke hoku aofi lima ke vala ki ai. Te gaohi a ko e ipu mahuiga. Te gaohi a ko e ipu koula. Te gaohi a ko e ipu ke manako ke kakai. Pea toka mai he tufuga. Ipu ko e 1000 pea ave. Maumau ke fakafoki mai. Pea ala tufuga la pea hano ipu. Pea hili hake ki luga. Te hau ke tamata tau. Wow! Ipu uluaki ne fakaofaofa. Ipu ko e ipu gigila ku shine ia. Pea ka feui ko e tamata, a tagata ne uluaki hau. Ha mea ku ke he ipu ko e lava malimali e tufuga. Na gaohi ake vai e uluaki. Na gaohi ake tata ipu ko e ni. Fiha ki ipu ko ia. Na pehē atu leva e tufuga ia. Ko e ipu ko e ni. Ka ke te 1000 ia. 1 miliona hono mahuiga ona. Ko e ke te lava fakatau. He ko e ipu ne gaohi mei hoku loto oku. Tala mai ko Rute ko e ipu ne liaki. Ko e haku ia mei Moape ko e feitu malaia, feitu kona. Pea lima e moui a Rute ke lima tufuga, pea ala tufuga pea ne gaohi, pea hoko a Rute, ko e kui hono ko Iesu Kalaisi. Matiu 1 veesi hono 5, kau fakamanatu atu ki a koe. O pehē nā moui, o ke fia gaohi he Iki koe. Nā ne gaohi uluaki koe. Mahalo e maumau he gahara. Mahalo e maumau he palopalema. Mahalo e maumau he moui he mea ke foou ai. Ka ko e lea folafola he Atua. Hifo mai ke fale tufuga. Lima i koe ke he au. Ka mau ne lau i koe. Ka mau sio lava tagata ki a koe. Tuku mai ka vala ki ai. Ko e tafe pē hoku tata ho lima. Ko e tafe pē hoku tata ia te koe. Kua mafuli ho moui. Amen. Kai ke te hau he mua pē. Ke hoko koe ko e fifine haohaoa. Hoko koe ko e tagata. Na vave fati ko le mau. Te ilo pē hisitoria he fifine, ia te holomui mai. Ia vake fai te talanoa, te ilo te holomui mai. Au kai sola me tau taha katoa mea ne hapi. Ko hia ne hapi. Fiu a Siosiua no fegai ha taha. Afe mua he ne te fia afe sa kore ika. Te wafi he hapi. He ko e ipu na tala tufuga ki ai. Kau ka mai au mo te fifine, he mau haka ko kua motu ia. Mai pē he hapi he mea gaohi e lima e tufuga. Ko e moui atu. Ne fakafoki e tufuga. Ne aho ne tala mai ke te haka mahuiga, ne aho ne tala mai ke te haka aoga. Ne aho ne tala mai ko oti. Ke te aho fina lau mea ke fai. Na foki au ki fale. Na ke au ki fale mahaki, na ke au ki polisi. Na ke au ia ke te fitu na kuku ke fale tufuga. O kui ko e Olita House of Grace. A mena kua ke hila fatoma ke na ua. Liligi atu au i te hia. He aho ne ko haku ke fai fekau e feitu. Ne ku na fua i ki tua. Feitu ke ne tuku e ki tua. O ko hako, me amanaki e feitu ko ia. Ke fakamanatu atu ki a koe. O ke tali atu e tufuga ke ala atu ki a koe. Ka mau ke feka mai, ke feua ke mai tufuga uluaki, o faki a koe. Ka ke fia mau ke te ala ko ua atu e tufuga ki a koe. He kai te le mau ki koe mai ta ke hau mai ai. hono nima. Yes. Loga e lefā ke lavea hono nima ia te Atua. Ke gahua hono tataa ke hila mai ai. Tataa ke he tufuga. Hallelujah. Hau ke fā ke ala ke tufuga ke he koe. Ata e o tai kua. Hau ke gahua hono koe. Toe ala mai ke te au. Tala mai. Ke te au. Tala mai ko malaia. Tala mai ko oti. Ai ua la pau ke tufuga. Ko taha la tau pena ne fakatau au.